Yesu Coffee เลย Duqv peux Thai tea hopv maah. Oh, okay. Try naaiv ndaangc, try mangc gaax. Thank you all. Dauh naaiv Ann Thomas, ninh daaih caux yie mbuo daaih nziaauc. Ndiev maaih ndoqv nyei, ninh ziux jienv bung naaiv.